na moim telefonie i to było tak jakby twój, no to byś się chyba zabił z wrażenia. No mi się to nagrywa, czy nie? Nie, bo jest takie coś, takie dwie kreseczki obok siebie. Więc chyba tak było. Dobra, w dupie, potem najwyżej drugi raz nagram nie będzie. Tymon, czemu ty grasz rozwijaj ogród? To jest takie gówno. To jest takie gówno, w co ty grasz? No? A co? Wow! Nie wierzę! Ojejego, nie wiedziałem! Jajego! Ja się zaraz... Ja się za chwilę zabiję z wrażenia. Kopać ogród. Udin din din dun, marin din din dun. Ja jego. Razy dwa mody. Ja jego. Co to za podłuby? Ała. Rozwij. No od razu widać, że podłuba, bo rozwij ogród. Nie rozwijaj. Rozwijaj zmodyfikowany ogród. No zobaczymy. Nie no, w to zagram. Nie, gówno na to szukam. Dalej, bo mi się nie chce. Tylko proszę, że... To chyba nie jest to. Bo ja widzę z tego Brainrota. Jestem słaby, Tymon. Tutaj na tablecie w Grow Garden. No i czekaj, ja coś sprawdzę. Boże, jak mi się odbija po tym śmiesznym. I właśnie ja muszę coś nagrywać. Dobra, nie nagrywaj.